Күнә неделе күнә обтурнюк беги бери битен сагылы бит. Оттон быйылгы сыл беги республика битегер сомоголуху сыла билдерелі бите. Бу бары бутын төмер сыл кайдақ сагылынны. Манлык түмсүйлә сомоголулах буларга тугу гыннақ бутна сетейек бите ол тухынан сана бутын бүгін үлестеген. Бегіне кетіре белгі болу. Кеңге хагас эфир битен сагылыбыт күндө көрөчүлөр бит же бихини кетири бирге болоңгат эме санагатын каяндаганы үлөстүң биге WhatsApp номер бит улар ибат агыс 914 219 түрбекке 612 ден номерге ханалар гытын эме гыта олорор биге бүгүн ЭПП курдук тим сүйлөк болуу самогулу хусулунан ол кайда кындык бутна биге сети хебити ден ытыга бегас ханалар гытын эме гытары басын туратты сүрүн сонлардан сагылыбыт ол курдук быйылгы олонко хыган намулугугар боларын бары берке билебит маныха Илдархан Сен Николаев тақсан үлі қайдық бары тұрарын көрісті, білісті, онына бұл манына тұтылуықтақ. Бұл тұхынша тұғы сөз сүрбекке ғылға Максим Кравич Амосов түребіті сөз сүрбе 5 сылығыр, оны республике сөз сылақ, үбілеуегер аналық тұтулары бігіргеттілер. Этеннен қатырық нәлігер дері аспал сол тұрғыларын бағарын берді. Олыс өрілақ сонуну Максим Кравич бір дейдулақтыра қатырықтыр олыс өре хеттілер, ол тұғынан бейхе өрілерін лестер видео үтталарыны көре олынара. Это клуб туда, бияха сюда надала, бия во блин клуб во по сюда реда, бия все юрий витям была, это эльба пунсела, кин была болара, он на топар надала, а бия там вот барте бия то тулла ларитан, он на истеме бия сюда он дурде вит, он на сюда он махтана, астана ханата вот. Если и кисол бегирует болла, во эрсулар гаку пупит, а ян сол бот траса бот аспалинара, эми олах бухатуру хаса халанга хордугуттан, эми олас долгуйдувут, олас юрдивит. Кәдже қатырықы ғыджан клуб үсімені сұллағаты көрбетін бұ клуб тұтулар қығылғаты барын, оның жәбі білген қатырықтыр үйрілеріттен менеме үйерін олар бұнының үйрігітін тәңгіл үстіпін деққан. Үйімі сұлғы республике үрбекке ұлу ғығар, ағу 12 социалны бейек тұтулары бұланыныр денетелілер, манына онтынлатын әлектерге тенік үйріні әме білектілі. Бұ балаған егер беге ергеуімі саңа салтатын талбып бұд. Үлелерін бастықы сүз қонуқтарын тоқ түміктек көрістілері. Джон, оны қайдақ сыналыры. Оны оқа бейі корреспондимент Екатерина Аверстова ме қораққа Джон, Джон олық тоқтыр кетірі көрсті. Онын бұл тұғынан Джон сынатын істеген. Шөйді қағылады? Арман, ешек. Бұл бағыраған өсі? Шөйді ені? Наға өріқін тұқ вопросы. Сен төкке, бейстен ұлықына төкке. Оның сонынды қағылатады. Үшігей дегенде бін, әтіндік тәтімдің барын істағанды үшігей бау болады. Қанлық өттігер үлінік үлді қағанды? О, әрқан бапрос. Оған баран мәхан әқпар қаз бейдер республика ұлықтағын тұғын. Башы бұрыстой ке ұлығын чәпшілерге үліктәктір. Ағын ұларын, әмін ұларын. Башы ұлығын бұрыстой ұлығыр чәпшілік ұлықтақ ба. Отын сасиярына дөттіне, қатшы дөттіне ән башы. Отын ұлықтақ ба. Дөңін бұрыстой ке үші дөлір дөлшінің үші. Ата сүйәйтетін, хылғ Құнықтары айынлары қына дұлы. Үтчатық үтті үліға болар астықата. Үтчатық үтті әмі үлі лектерін нәді болыға деп өтті. Промышлының ұстахеддің бағарамын құлы бұра. Білген атын үйе болыға деп. Хақа кейдігер әлбақ үлі нәді. Білетен әттәқі саңа бұры бұтылыстыбаға барыта ұрықы қаңытағыр даған әлбәқ кәрәңірдір бағылар ден сөп. Құлы бұрайшы үрбағыз кейттен сәттеті кәрәңір министерінен анынна. Бұры бұтылысы сұстауын чеппірін ұлбыт кәрәңірдір маңды кегені бағылатылар. Білген әйқі білігіндері бен. Сақы республикетін бұры бұтылыстыватын бірісіл Байдол онына сыр сығынығыларын министерінің Евгения Григорьева қаттан анынна, Урбан әті әрген онына туризм министерінің Ирина Высокий құләлер,
Елена Волкова, Улевана социальная сайды министерінен болла. Экономика министерстветтен Майя Данилова салайыр. Кене бұл министерствеға сүрінер специалисты министерге тие үнен тағысыда ден білеті ханада. Оны сына білеті кәтін Госкомитетін, Сударыстығының комитетін Антонина Борисова салғы салайы қалыла. Эти курды бәті петіністі салалары бейгеге кәрін ардыр бұд салайалылар, оны кәнін білдерін қас бейділері бұл бейгеге республика бет сайдыдың тұғығар өлелерге сұруқтақтыр. Елдерхан Тахар бұд еті тұй қайыстыватығар сығынығы сайынлары, тұй қайыстыватың сайынлары тұғынан ұяға ұғытшы солтылағын өйдеу бет, бұл ардыс түрі саланы сайынлары рабол баққа омық бұхытынан тұйына қалыр сол ден білетек тоғыстық. Бая ағын дәлеттен нәлене дұрубетін чөл қалылары күйіғі берер сүді солтылақ ден маңына қаяндаған етер тұ бір қолуғыр бар. Қолуғыр саңа жыл бірі әніктерін бігеге соғыруқтан көлбе фрукты тұғы білет әбет болу ұды. Онтың бұл ғайық ұнықтағыта саңа жыл нені дағаны кәнені дағаны мандарина бұл арас үйрі тарған мүткен сұрақтыр балар еті. Ол тұғын ұттан бігеге көрәтшілер бетіме бәйлер дағаны кәпсеппет рүпі болықтақтар. Оныға бұл мандаринтан сылтан грип ұрытының әлжеққа сөбін тұғынның етінері дойдуға кейінлік тарған мұта Роспотребнадзор оны сұмия сұрақтен бігіргетті. Мандаринларға манлық қанлық да грип вирусы соғдиян тірілті етінлерер, оттан Россельхознадзор сақы сірінаған правлениетам. Бортула фруктылы бияқы кәлбеттерін тұғығар үлелер. Бүгін бігі студия бітігер бұл фруктылары ұларға туақтан сірікті болар тұғынан кәпсәрі Россельхознадзор сақы сірінаған правлениетін отделін салайатшы Тамара Александровна Осипова келді. Оның бағасы Тамара Александровна кен оларына кеп Ана олардан кебіз. Дәчі, сақа херігер кейдіру бетір бұртылақ фрукта бұлылы бұта дөйден етіптен кәпсіте бітін сағылыққа. Осының қая бағар көріңі, мандаринар бол баққа. Үтігі әйіне, бастан тұран әте қанада бұл Россельхознадзор самай сыйла соруға ден болар үйінәйі қарыста бұла. Россия территория тігар карантинный объекттер келбеттерін, онына тархаматтарын тұғығар үлелер. Ол күрдің бұл беге сақы сірінәғі Россельхознадзор салаты бородуксияны кейрер, бородуксияны контролдұр. Ота беге білетергі ұлы үші бәрін емек әстебеттер әппетінде, беге қайдағыны атын омық дойдудың күтті қырынылы саласпап бұд, беге қатын регионлардың кейрер. Оныттың қолуыр атын регионларға әтеніне қайдағы? Атын регионларға әттіқіне, бұл кәнікі беремеға опсайынан, олыс продукция, Россия территориясы продукция кереті олыс әлбәті, көріңі да әлбәті, ол үйін Россельхознадзор үйде жағығар контролын үлетін күйірден тұрар. Қолы бұра бұл сотыру тағыды кетігінші 16 сыл түмігер Краснодарскай, Крайға келінжік, оны Новороссийстен мұры портарығар, бұл Турциеттен түріттәғ мандаринарға, оны лимонға, өте многоядная муха ғарбатқа ден болу бұда. Оты өте бігеға қайдағай? Бігеға дойды бұдығар? Өте бігеға әсі, бігеге регион мұдығар? Бігеге регион мұдығар бүгінгі күнге болуылылік. Оны ол өсе әттіқіне бұл Дальний Восток регионарыр әме білілік. Бұл многоядный муха ғарбатқа ден именно ایتی دوی دلار گذار خنر. اونا خلبور ایتی کلیمات داغ این دوی دلار گا. آیا تو نسیرگ کلی نو اعلان خلاصی وجود داشت؟ آتا ایمن نبو یونه بعده ده بو سخسرگات دیو وجود سخالی کدیک تو نیگا اولر. اولگانم بران ایمن نبو برادوکسی نکته مندرین کلیان سب. اولین ایتی بون هلینی نسرتی هم باغرون فروختنی اونا اغروتهان اطلاعلرگار. Олық болғымтылағы болаларығыр. Қолуыра жетінде тұғы сөбелігі дейді жоғына? Кеге қайды қайықтағы? Сөбемден бастан тұран атылығыргытығар әйге білектәғіт бәғіт бұрап күдін. Бастан тұран документлерін ұйтығытын сөп. Оны бұ продукция қолуыр фрукты қантан кәлбетін қантан түріттәғіні ұйтылағыт. Оны тас көріңін көрі қынады. Қолуыра тас көріңін көрдіққа кене Туғы әмет қаяғастақ, елі туғыра бәдінелі дәқ. Үйін келбеті білдер болағына деп көрдікті? Аға, елі болағына ағары бұспұт, нұчылы тәқі перезіревші еден. Ол ұнық фруктаны еген ұлыманден сөбелі ебін, елі туғы әмет сұты бұт еген болағына ол ұнына еменіне әте многоядная муха ғарбатқа қымыттауыт болады. Әте, ғайын әмет оғыр үйені болады көп
булагадибупут. Бу он агасыл түмүгүнен уопсай агуан тынча тонна фрукта, уанна огурота көрүлүнө контролу аста. Кас көрүндө? Агуан тынча тонна. Тонна. Кериген. Ол түмүгер 16 түген карантин объект болунда. Карантин объекттар бүттен восточная подожорка, оны калифорнийская щитовка ден. Холобур фруктаны еген атылға кейді қатны, яблокар дүгер маңны күхіл точкалар бәтінелер ембар болықтарына, ол калифорнийская щитовка ден болын сөп. Ол бортулақты кейдір біттер? Кейдір біттер... Оғығырдық жола? Улахан бортута соқ. Самай бортута ден ете үнәйге, онына бұтулалы регеға. А бортута чоно ол тулалы регеға? Тулалы регеға. Ага, ити именно ити көріңнер. Кенер болағана қолыбыр фрукта еген білі плантация дейі көді. Ол онына именно бортулақ. Отчығына білеген еге чолқай қолыры бұ бігеға сақы ерегер келбі фрукталардан тоқтан кедіру бетер құттала қалбат ден әттін. Бүгінгі күнге соқ. Ага, еще бейбит. А ты бейбит аспекты говорил бы тугер. Холоро бу бейбит огропута хегер юнер огрока огрота хегер. И не то хме бортулах то хокту. Борту бие холвор сын ахсын мониторинг это вот цеп кетен көрү. То бейбит сахабут сирин бут яка хайствотн ди теплицалары неген ловушка еген турора бут. Оны бағаналары еген бартын көрө бут. Ол түмүгер бүгүнгү күнгө эмне итинек кутталлах организмдер болуларктер. А ты че блин ты мне кэп аллах лгаста холовре хе хантуролго кюске аллахат карагаты кетигет манегет блинге сүрүн кахалгат ухвари. Блинге бламыдден самай сылбут сорукбутден бу саха сирин сиригер павелика ден сысот бар. Ол сысот онна булагана бу сысот буланы самай куттала ден оттур бағаналарға, оттур қолуғаларға құрымнен оңырыр. Олыны қоқын ұрады? Самай бортута ден қолубыра бұ оту қачыстыватын мүлтетір. Оны буланы ұнақ сөйі сеті ағаны ихе өлден өлен дөсіп. Олыны соқ оңырғы білейік күскілі? Олыны соқ оңырыр тұғығыр. Себе яка мактанавын Тамара Александровна бүгүн келенген берсерге кесениген онту тухалак кесениген деп кабына тойлага тигер кырагата кадир контролдур лагатер сетилери багырып. Биги күнү дагы берип экис түймөгөр IT парк туганан кесетек бит анан же биги бир деле кетерде бир сто онно тийди аны буга колбонуп бит. Хаян даганы бигини кетери бир гөбөлүн ал эс интернетте серге кол деген биһерендер бит. Мантан салғы бігігі бігір республикалықтар соғытық IT паркаға әлжеттіқ пыт, тұм бұл ұғы келінге ме бір бастықынан арылу IT паркы болар бұлағы. Но қаджа бұл цифровой техниканы саңа сүйрені, қаддық үлеттелерін көрәрістәрі, білсәрі, аңырда сәйіға көнді көрәшілер бітер тердері көрдірәрі. Мен бір дәрі Екатерина Эверстова онына тиген тұрар, оның кенігі тәсіп әстәйік біт. Оның көнді доғатты бейсі саната бұт, бұғы сәйіп әс көлігі бұғытынан тұтатында білген IT паркы тұғына итылақ болақатына түрден 2-3-3 тұғын сәтті ден студен өмірігер әрегіңіт ұйты беріп бінісіп. Студенің бейі Катяны بابد. آها چه کرده خویت اگر بله. اینجا کنده کارش نر بهیگی بلیگین IT پارک کالن ترابد. ایلر داله. ایلر ایلر کجا میگن استاندو؟ اینجا که اینجا کنده کارش نر بهی بلیگین پروسپک لینی پروسپکین باست کنیم مردان جدیگر IT پارک کالن ترابد. بله بکرد IT پارک اخسنی غرب توسط شیلاتگر آرلودا. نه تو تکنپارک یکویی تلت دیکترین هوبیاتش. Роман, конечно, ко второму. Роман, вам что такое, Хенен? Что такое, Хенен? Джера, бу IT парка, а вот он целый, он целый, то надо играть, чтобы балста. И всегда. Типак сел сургаден ати проекторка кеме. Саха сира андойтун кутта тенге бир хатлах тексайтарегер. Биеха манна бастико оне икис тезке идеалах чун келе бирге коворкинг зона өлиқтерин сөп. Бехис тезке бизнес куватор өлир. Хаян саланер өлтерителерге
кемя образовательная иген были услугалары оңорор да. Олрден IT-парка, VR-студия бар, студия звукозаписи, студия анимации баллар. Ол барта саңгат релебит IT-парк, IT-проектор рынок тахылларгар кемя болар. Дөй бөңлөйт бары еха бу парка? Антон паркера билген проектор баллар. Обсайынан отут проект келбеді бейеха заявка күрдік, онтон бейбе проекттер білген IT-парк әулегілер. Бары анал өріқтәр, анал специалистар үтчет жон өлегер бағалақты бейбе нұқтында? Тұп бейеха білген біле сайдан әрәр IT-отырысыңға да, конечно, нұқ жонды балды біле өріқтәр, хен жондыр ол күнан баран бейер изденар бұт аңардара қындыр бар юрист, кем әрі строитель болан барынар бәлірі самоучкалар, білген IT-проекттері оңарға жалылар. Үлелерге бағала үтчет жаманы төмістен үлейдер болық тақыт. Антон, ұлыстыры кітті қайда үлелекті әге енігетін? Антон, білген бігі IT-центрді ағарға ген үлелегі жауыд. Онна бұл кәдер қылға 5 IT-центр ұлыстырға ағар бұланы ақпыд. Дәрі білген бұл студия виртуальный реальности деген кәнен тұрауыд. Білгенлер әрманы кемді үлелелер? Бігі резе ұмыд Григорьев Петр. Кіне қартық бәйтін. Здравствуйте, меня зовут Григорьев Петр. Мы занимаемся разработкой VR, она дополненной реальности. Студия Тоха Хайнер. Помощь и консультации для проектов. Она по созданию прототипов никуда была. Чтобы двух шлемов, когда тураны был. Шлем HTC Vive, был Сана Карбеттера, был HTC Vive Pro. Он кинерга проектора городе, он экраны корректно. Мандагыл мен бу шлемге да маран аңы принципту хайдакту. Аңы хотын сөп, кири хотын разный проекторын көрөк хотын сөп. То, что нету в реальности никакой болу болар. Мен де аңы кири калым да? Да, да. Сөп, кири көрөк да кири калым. Сөп, калақты төл бәк өлені орды өді? Білген төт проект бар. Бири мост через Лену ден бар. Оны через интернете может найти, ютубка бар. 360 видео ден бар. Оны оғыр бұпыды. Он на тох, адаптер уже игровые проекты, тох Индиана Джонс образец бар, самурайский боевик, он на тох файтинг, ну бокс образец куда был. Кирилл, ты любишь такие? Да. Катя, чего не уларан ханды гналлари? Сергей Протопов, кто это? Сергей Протопов, где я как все ребята? Итак, я не сахара сильно лох тахтру бар. Где я? Дорогой, ви бу бего баган где вот тебе? Лох будущее куда тебе ходя ходя? Ага. Ты не, он того с этот бир баган. Ровно ведь, не ходил нигде. Вот эти я бей манек же бего баган где это надо? Только бей телевидение был бодах, именно интернет егер. Онлайн куда, да, коллега лагут на самом деле. Он был бунтер лайф тен и ютуб для бизнеса делает так же. Был ранее торгает, или для видео норга, или на лаху такого работа. Он был мне директор работы был на аты куту туга хайш хатыгат кумеле хабит. Он был на бу мне киран мне онлайн кран огромен атлагенцев хайенцев. Он был андер дуна был бы яка грантный чисхан куту дай была хатыгат хайра хайто дело огромен андер дуна куледи огромен бе. Блин, который опять. Блин, был прямой эфир мне был утра. Дера? Кто хлопает Сергей Косерев, на краю? Бу магазин бар, бу магазин Daily Market, да, бу кем не гасас, он на бане готовил косер, он на бу бабиджи курдук просто идем на хама хотела, он на телефонном, ватсапном дебу курдук кедрено налал, он бу магазин на двух полотрен, бей бу магазин на хлопаном бар, мы бирюга болдун, ханда болдун, интернетах полахпат на хлопаном мод, бу манна килемит, бу чатта хамит, ватсапку курдук чатта хамит, он у кедрено мане гид, эти не урбат темит, мы эти принцип, кеди принцип, он. А ты не устачи бар булкта улы. Только вот там атланы принцип. Атланы лапотно было на доставка, на хаяна, вот он урбанитар, камелехендар, а лам билектары день. Эти телепинные, да, Катя? Бумага хайдо хубаво не бумага чоми. Бумага не кирхне бара була хатна. Бунтер точка лайф тен бурдук бара точка тора. Онда бурдук сайт кирават. Оче онда була на зет фит бата хубаво нкеде. Онда кори хатнесе. Дере бири бир кори чоми услов дамоларан бардукто тадан хакастир бала на хакастик ни хаким алам бири. Бумага не бири туго гарахтин бара турбани тары предприниматели дас
ставкалах, магазинах жанру, бияха подключается к нам магазинах на рынок, басходах на тревот, он на киринге товарите на гун, а чего не был барвоннах, ки крен, ки не даже крдоне, был именно барвоннах, вот товар дары крюнце, о, ну как киллер принцип, и при барвоннах, по-моему, сок была, хотя интернет у меня усал дам барвон. Катя, Катя, вам стоит, а эти кандах кем устарите? Кине примерят на отдыхе. А, кине примерят, о, вот один, эти мункуем, Катя, лифулах, он будет кинер, о, кинер, пример, но он будет, мана, лифулах, Катя, и карта хоть тур была, хэп, и те колбары кем устаджери, не, а бетер кемера устаранал кихи варда. Магазинга. Сукит да хатилара? Магазинга те кем устаджери, а бетер те ми телепинен устохтахтарду. Магазинга кем устаджери генитала? А, магазинга те Саша генерует тахпет, он улетает сюда ухлар, он так. Любой кибера кирен продолжение скачивает дата на бумагник удален упрочем останется. Вот студент был хайдах лик был эти индрайвер как курдук, делом брал бумагник телефон он хвастал, на уже удален кирен браган уже види меня кили меня хван ну ты инча удален кирен браган. Хорошо на того ну ты инча иго удален. А что она? Удален например. Катя. Супер курдук. Сергей, я хочу тебе не поговорить. Он говорит. Иннокентий Антоновка тебе вид, иннокентий мне тренер лянд хасен. Здорово. Бегала на экономика идти. Печатные издания, интерактивные виды. Основной любит полдавана электронный учебник, который может быть на интерактивных сказках. Был бы ильга только береги Хюбетогус Хагатлын учебника, он литературный учебник может быть, барата уже осколога киренер уже олар туярына хачалар. Беги была на бой кетенча вахетта хлаха тал-тал, эмэсэн ген осторию устылынан тахар бутбыт. Был кетенча вонага сыллах он тоже сгаваллагана тох көрегей ден Тимофей Сметанин историетнан сказка тахара бут. Инакенди, билейм көрөчілер көрөр боқтақтыр, бетіне оғылырдоқ көрөчілер түріпеттер жа, қанны керемінен мұны көрөрге жа телефон көдір. Бұл Play Market-тан, Эбетер App Store-тан бұл күндерге тағыстадағаны сразу қачайдан ұлы қатын сөп, онна бұл одину қағалар бұтыр история қағаланар. Оғыларғы болағаны ғаданья берілдер, ол ғаданьяға болағаны 5 ордық малы бұлген. Онна историяға сотовый телефон болған кейі барды білер, бұл пылесос, барда немейрованный, бұл тоққа пешкі, онна тоқ болар. Ол дүнен дәрші бардақ бұтына сказка дәрші барар, оғы болағаның ардас істерер бұл баққа ағын сәп. Сәп, инакенте, бұлаңы тәлбәқ өсті? Бұлаңы тәлбәқ, бігі амбастықы сақа тылын тұғын библиотекатын тахарық тақ бұт. Ол библиотека бұтығар сақалы босқа кенегелер, әбетер болағына чапчықы сығынаға әмене сақалы кенегелерін қашаддан ағын атлай қытын сәп болар. Жәрі кәскілі ғойлан рейхіз тегенде бағыр ауыт, салғы бұр ауыт, Роман Романович, де тұғы неке бұландырдақты егесті? Тұн бігі... Дальше то сайдер будет, мы то механавар да, а эти деньги бы дают будут на характер да, бы много будет продукции будет на санатин улхам багая, олитен бли мантан ильжарке бли санатин увден тахар. Антон эти направления вона App Store га, Play Market га уктундана уже американец торга, японец торга, тогда дойдут другая от лехах, олитен механавар эти направления улхамных сайдера бы дают дер. Сет интернет бьеха, кинг конг всегда вот так же бир Моголур, ситимнир, көрің болар болады. Оның әйге бұл саңа жалағатығар ситихіне бағара бұд. Оның бейі бұя қобыну баған түміктенер әйқанан үләті өт корреспондент Екатерина Эверстова, оның оператор Дмитрий Сергейчев. Мақтау, Катя. Дәйте көрдің, ола қатын Сергей барын кәлбі көрдіғанды бұд. Қайдақтақ көрдің әдер әрчімнақ жәйінші көрдің үлі қамның хиджаларын көрдің құның кері берер. Катя оны берер. Дә білген өттен бігігі ПП көрдің бұйыл түмсі сыла, сомағылығы сыла. Оны оқа бұл консолидация ден сөпті өқтігетті. Қадип бұл сыл. Маныққа әме тілбағығар мәккөр бар, кемері сомағылығы бұл батақ, кемері түмсілің болу қаден, маннар бәк кейі арас мәккөрді қабет. Оныққа мен әйгер ең кәлінгет манна бұл консолидация дейіні қайдық сөпкі тілбастықы өптенгі бәғасын ағатын істеқпін барабын. Түрдің екі тұтағыз тауған сәтті түліпеңі әрең кәлінген бары көрәтшілер бінің ұрабын, оны бұл консолидация дейін тылға, тылба қолыбыра қайдық сөпкі бері қысөбі. Оныққа егі бәғыт саналақ бұл қатын білейін әрең кәлікетін бұғарабын. Оныққа же сөпті оны біле сомағылығы болырды, түмсілің болу сылады дейін. Год едіне неден бары тұрыд. Оныққа ол сомағылығы кірдігеті, оттың білеген бұл консолидация дейін тұғы дейінгі егі түрдің екі тұтағыз тұғы қан сәтті дейін өмерге әрең кәлергетін ұнырабыд. Жәрі,
Риен Калиндовтор, WhatsApp потом курюха. Он говорит, Риен Калиндовтор хотел дели. Банда мне 500 тебе дар. Телепим, WhatsApp потом номера гаста гусю сон. Тут и кюс, того он, и кюс алтон. Кюс того он сет тесур бекел тон и кеден. Номер бит, он ухат тон и хебе гаста на гитин дитин. Блигин, телепим сон, он уха бегет тон. Джон Ханыр холу, раз моглуху был батахтир, тюмсюлях болу сладиллер. Оноха беге гуманитарный чинши института наука ага улехетигер. Себе хенен тахсам мы, тюльпенен тахсам бу септех тулбахан. Билих мбарвен. Альбина Михайловна Николаева беге хасебе скобар. Дере холбаннут. Алло. Алло. А, Альбина Михайловна. Ага. Это окей хенен. Окей. Дя бу консолидация ден тылы септех тук тухтен тулбастыр бутыр дугай ханагатир. Дерет турген хаусты хангарик хара? Ага, консолидация день оттон. Алло, ага. Ага. Сангарани ставит, ага. Ага, оттон консолидация день тигар был оттон пруттан труттях темин болар. Ага, кон он на солида день оттон турар, кон день бары бирге, солида день бергут обеттен солталар. Окурду консолидация сену солтата сақалы идетекса, бирге тюмсен сумоғылыған тугаре бхары бергуты бир сумоғы болу день өйді білді. А что самоголуху дир бери шугей бит? Ага, он консолидация дин тул солтата сақалы самоголуху дин тул солтата гар толору септі бігер. Сәп, мақтана бұд беге эксперт беті гар. Сахалар тюмсюлера сух ден. Он на баскес джонун эрыт уппат уратыларын белетир эльбэх сонуннар сурахтар баллар. Оны беге мэльдес пеппет. Олганан баран тоқ барта улар ер. Бу самоглохар сылбы сағылын нытыгар. Бип дикті сонун. Телекеттем ол сонуну білген видеоға көреуін. Друзья, наша инициативная группа создала этот аккаунт для того, чтобы мы продвинули петицию на первый в истории народный памятник в честь Михаила Ефимовича Николаева. Благодарность народа за его неоценимый вклад в нашу республику. Эти видео, как дивите холовра, был народный памятник кен. Беге бастыка президент Михаил Федорович Николаев каден. Он уха манна раз сана бар булла. Кемере юр, кемере утарар, он эти либо таханы мехом биттер, он на бесюске, либо таты денетеллер. Бу аныгы саха сэрэн сайдытер сюнкен олгу урбу кеха памыты. Неге туруру народ тюмсюляғын тухылуға ден бөлі халай чистете Виктория Лыткин этербит. Бу кыргыттар салгы Михаил Николаев кандидатуратына бүліскі бір емеға келдерер өсі ханалақтарабит. Холовра білден тұра бу холону Джон Растан Лунардин Сету Гилетим. Сеп, он на тынах кихам бапын, не турорар, эмей хочу саналар, эмей баллар. Билеген, бу тухынан Джон Санатын билер, эмей Бирделя Марьяна Потапова, эмей Коркатақсан Джон Санатын билер, обастан оны көреуін, он тын кепсті бітер керек бітер. Михаил Николаевка памятник туроруны тухти саныгыны? Жуэ дегеныгы. Все-таки биха амастан бастык президент болар, онна хаме бях сахарига движениены, на нас политической эту тен хайсканы оңор бут мекенин яны. Бутта труса делар, бу кысы петлиген. Кысы был один памятник, кадар, ага. Бетей мэна ол тонын току дирипе олух. Тухамы хэп болла, дихай. Олух, юрюйну кытты. Сэп бахарыны, тророха. Самый над лахте хэнэм? Хэбля, трогла. Тынах кеха хам була яна. Трорука хэпла так, тынах подах та так. Наха бихирай бэппин гэнэм баран билэбин холобара пугочу вагар зэн баамуна тынах аддахтарын Иосиф Кобзонга ми аш памятник трор буттарын тухунан гэнэм баран оттон мин сана бар наха бихи сахалар бэбит саха кейте болон тураммын хайдагар онна наха мин сухтиханы. Памятника то курдук, ой дебил курдук турарлар баллагади. Оли химен кулабры никтер хөвелебеппин. Бики нини таки так бары билебит, бары таптыбит, бары өйдүбит, саныбит, онтон тынагар инник памятник турарларын айта хөвелебеппин.
Эти джонсалаты не хотят. А то бихиха студия бутыгар, манна лэджеттар келонролар окурдук история билимин доктора Андриан Афанасьевич Борисов. Эти окэхэнэн. Онна Хатуглылинген Федеральный университет истории факультета магистрана Александр Герасимов. Дети, Александр, бастан эдэр кейтэй тэйтэй хохолубра. Эти кыргыттары дияларын тус бэйэн тухтяны гэнэ? То, вообще, бидет эти окэнэнэн, мэхана бар. Бастан турон Турорух они не бегают, они идти хана делают. Бегают и багарят до, ебетер дигерген ты идем до. Он на эти бастан хорак курдук бате. Он у нас котен турорух тарым багарб ухтарна тухкары инген ихтарн надо. Бо агая хованы бега республика бит сюсо бувар тура. Он у кини хары бо бакка дивы курдук. Эш котен тух пар биллях чом будем бартен хаяпатн надо. Он на мандык бир хана бар. Сквер государств сахарин тут ухаптен. Эти бенсана. Бенсана. Механовар, эти хюльдах патриотичные ханадяны. Ганам барын химбир бятитыны иты ханады, норуты иты ханады. Он на барвары тух пар эти хюльбэхэсю яга аспет эти истории, аспет деятелы бэтын бартын каяхана. Он на... Холоритиян итер сквергер, холоритий Гаврил Исович Чаряев ин курдук общественно политической деятельдер. Офсэнэ эти сквер государственные сахарин, эти государственные бахорга питтер, ини джонга сквер тутокана яхани гунгин. Онно келлери кухап мэхэлфи бешпан. Тыннагар. Тыннагар дэн, ото тыннагар дэн кордак кото эттим дэдэ. Бастан бэ атэ тэйдэ кана. Тэбэлэнгэн ламбаран дэ. Тэбэлэнгэн ламбаран. Тэбэлэнгэн ламбаран джигрэн тэ мэйдэ кана дэ. Онно роттан мэйдэ кана дэ. Андрей Афанасьевич, холубра аты намук, атас дойдуга, этендик опыт бар да, тыннахты холубра, тыннахтыры памятник турур. Ату упсэйнан, эти монументальный эдюминиктер. Этендигайм болан тух бола, остуриялах бэте. Чунг булыр гэттэн кэлбит уэс болады. Эти болана икки тухтан, күштен тутулуктах бластын, онна итаралтын, эвит. Бастан тух болады. Эдюбинюк турур үгес болана итаралтын кэлдады бастан. Булыр гэджондур бастан тугу хамы били сөбилюллер, хамы итыктылыра итарал болады. Онтан болады блас. Булыр бу туара таңарады тухту. Холовор күйін блағын мұнда. Мұжыннар олар сендерігер кем олыққа келдерір епті. Рақтағы болады епті. Олығын бұ икі тұқтан күйістен тұтылықтағы боларын бұғытынан оны барызын ұшаттан қайдара тоқ күйді қанады. Холовор бұ білінге олыққа қандық бағарар апшесіне политическай түген болдың епті. Кепсетейте туары мұндық Хем бир кепсетеха. Эбэхэт кепсетеха надо, эбэхэт твора мандык. Это инициатива бар, эти учивай. Огынан баран туох кепсетели барых тахтар, онна туох. Опсайнан, мин еще мандыга техун бару. Опсайнан бу памятниктары, онна эдюбниктары турору нурот, онна общество культуратын таамы көрдірір. Оның барысын үшеттен сығынығы қатынды. Бейхі көрәтші бүкі тәрсеп, оны істеғанғыра, алло, дәту ханалақ істеғі көрәтші бүкілі. Алло, істебет? Алло, дырау, дырау. Дырауа, дәрі ән санағын? Әмін бұл Михаил Ефимовичқа мәтік торна нәтін әлі бейт. Бағал істе, істебет? Кеге нұрғыттық табылын әтер болнаға дей. Бүйін бәйім ұтықтыр кейіп, онан памятник тұрарығыр мен сөбілі әрін. Сөбілі әрін, сөп, мақтат. Атын омық жонна қайдақ етіндік үддікі бұлас күлі лир, халаятчыларығыр, бас көз жонығыр мақталарын қайдақ білдірілдір. Өтеке қолығыр өте Түркменистан, өбетір өпсайынан елін дойдыларға әпті. Өпсайынан бұл самы үтіктір әпті, особенно бұл бласқы тексеві дөндірға. Рақтағы болын, қан император болын әпті. Оның дөндірға білден тұрыр. Оның өз бұлыр болығыттан бар болады. Бүйі оллағына Россия олар ұғыт, Россия болын бәті тұғынан үгістердәк. Бүйіні оллағына сүндінен тұқ болады, бұластан. Бұлыр болағына тұрақтағыларға
турретлер памятниктары. Он то было на, он то хотя име югас воларом быть на име или рахта была сулузен кандидатен твох полади. Джон югас ханатыр мандык вакуум юскетяди. Обсенан рахта сулу туга тугена тух эмискетчу болади хотя особенно тун ушеларга. Олин кендер тун толкуй дандар он мандык хотя бедреда идёт калар ол идёбили воларна хевеске кемге или учитывал лидер дорога, хотя бы сыграл аспект, хотя он только сыграл аспект, он только был алый бляха. Блин, ну то ну хотя матта. Блин, была она, бля, была она уже тух полади. Время аста. А на голых кельде. Вот, и не нам тух, он у всех нам тух интересный один бляха. Блин, таз дойдулар там тух дяйвар хотя. Вот, хотя бы он нук был генерал род бля. Вот, Олегин. Хотя бастан, я ведь тух писался на этом перед тех пин надо. Полурек не там туры мандык так сенше. Холорите народ тугади, где народный памятник тен холоретер. Эти ник народ бейтен кёгляхинен народ бейтен убюляхинен тутулу памятник терго опыт барда холоратын туха. Бедулар гадаганы ханнемит. Эмбилергине. А то так дорого бар. Ого, как это габар? Эти урод твахтим бар это. Урод мало за двумя памятниками я тут обрати. Он там был касты хваспитен кенде, был то чуть один чехваспитен кенде. Народ бейте государство там обака, были у вас твоим кадры ребята. Качком я, урбане тут качком я обар, бросовню тут качком я обар, он тут докторин септим бар. Когда баран, он тут химбит хайка надо, были хоконга тен не хая, были эскотин хоконга кеспепуга тут докко хептин. А тут дорганнук. Вот эти народ памятные девы колыбеха тыгындар ханга эти некепсити бара хаджу теди. Андриан ханас вешара хаджу не мечу. Вот мне тезе твух сагалатым ге. Холур. Эти ханы. Эти холур беги бу олух булыр дар олур бу джон норга хепте. Эти дыгын курдук джон норга памятник осе билигин дарану бачангадлы турур бака хеджу бетте. То тыгында болдын, атында улахан джоннор хепте. Холур 19 уяйын олур хеджу джоннор хепте. Манчары да болдын холовар да. Вот. Тети, блин, и ты, типа, та же дорога, это было тоже рехепти. Эти биеха, механех пар, биеха, бу, хануру, чугас, омук, монголлар баллар. Механех пар, киндер, опыт, хайдара, тонех ханада. Холовар, киндер, эти бедерин, чингис хан, нарагар. Ага, вон сэллағыта, аджахайда олхан, ага, Рахтың көстір памятнігі, түрден метрі үрдіктәқ памятнігі тұрған тұрыларды. Эти памятнігі болан, жек-жек әнеттінде, жек народынай тұғынан. Народ үлігін. Ага, үлігінен. Аджаха қамсағын бар бұт әбет. Вот, оны чисты барытын ол ондық тұрыран тұралар. Он тұйдар аджахай. Тазды көрін оны опсайынан. Ага, Монголия. Бейхады табылын сәп ладығына? Бейхады А раз она на борту не стоит, я хочу короче, чтобы только хоть бухало детлер, оно здесь тянет, говорят, алло, быстро хала. Все, вот эти, чулу идем, мы тогда сидим, мы блигин, бери хай, давай диану гити. Ты, вот Александр, а он тон Андреян, у нас есть ходили, ты мне курдом урва. Чулу идем, мы тогда сидим. Чулу идем, мы тогда ден, говорим, что блигин хай гати. Бу бейби, сахал бы сирин, чулу идем. Вот, бастан туран, дихи, чулу идем, мы тогда бери, бери, тяпет, бери, тяпет, диану, блигин, то. Құмалтағы тәкі ғаруқтыр бәтті дейқі. Бұл ғыба қырғы тұстырына тәкі. Білікем, оныңар Россия бастық президент бәтті дейді. Қырғы ғыр нүктір әті. Дегенен, оны берет еққан әді. Оны берет еққан әді. Әдір астырыптан, оға астырыптан өрден келін бар еққан әді. Бұл кеме туған ғыр бұты, туға шөйен ғыр бұты, оны Әдір қасқыртын білетті ақын яғын. Сөйіп, Андрей Афанасевич, олық түргенік темі күрдіға. Мен әдір келегім саму үшеп көтті. И бәйбет особенно бұл үстеріпті білетті әпіп. Басыздың тұрынде. Олар бұл, әме бір бас көз кейбет, Сафорын Сыранов, Саха бастықы депутатын аға юбилейін білетті әріпті. Әді кейін кім білер? Ол бар әпті. Информация бар. Оның өреті бар болықтақ бұлайды. Қолыры паматнегер бол баққа өйгі ханаға білігі бар болықтақ дейді. Оның өзір күлінде мұны ики бар болықтақ. Сәп, мақтанымын сынаватығыр, ғылыр қаламадық тұтыр.